بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ Дала мел ваийтина волуш волу элча, ша болу пайхамарш кхойкхуш дерг массеран шариӀат баш-баш хилла, амма берриге уьш цхьаьна тухуш дерг цхьа хӀума ду, и хӀун ду, Дела цхьаъ варе кхайкхар ду. АллахӀ Дала ша къадирун, ницкъ кхочуш ву боху массо а хӀуманна тӀехь, шегара бен цхьа а ницкъ бац шуна боху Дала, дерриг а хӀума шега доьрзуш ду. АллахӀ Дала массо а меттехь элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан чохь аяташ дисточу хенахь, наха цуьнга цхьацца хӀуманаш хоьттуш хилла, керста наха хоьттуш хилла, жуьгташа хоьттуш хилла цуьнга хӀуманаш, цара олуш хилла: «Я Мухьаммад, хӀара хӀун ду, и хӀун ду?» олий хоттий. АллахӀ Дала цунна жоп луш, дӀаала олуш хилла нахе. Дала Къуръан чохь муха боху аяташкахь: «يسألونك عن الأهلة». Оцу беттанашх лаьцна хоьтту цара, я Мухьаммад, فقل, ахь дӀаала цаьрга, я Мухьаммад, боху Дала. Ахь дӀаала цаьрга. يسألونك عن المحيض. Беттан Ӏадатехь болу зударш шайн долчу хӀуманах хоьтту хьоьга, وقل, ахь дӀаала, я Мухьаммад, боху Дала. АллахӀ Дала хьоьга санах лаьцна хоьттуш бу уьш, وقل الروح من أمر ربي. Ахь дӀаала цаьрга, я Мухьаммад, и са хьайн Делан балхах ду. Ахь дӀаала боху. АллахӀ Дала шен къамелан юкъе кхайкхар доццушехь. Цхьа меттиг ю-кх Дала шега кхайкхарехь ялийна: إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Дала боху: إذا سألك عبادي عني, шен лайш шех лаьцна хьоьга хеттахь, оцу меттехь Дала ахь дӀаала а ца боху цунна: فإني قريب, ша уллехь ву царна. Ша царна уллехь ву боху АллахӀ Дала. Сийдолу элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: إذا سألت فاسأل الله, доьхуш долу хӀума Деле деха, цо жоп лур ду хьуна. وإذا استعنت فاستعن بالله, цхьаьна болх бина гӀо лохуш валахь, Делера гӀо лох, цо гӀо дуьйр ду хьуна. АллахӀ къадир ву, ницкъ кхочуш ву иза. АллахӀ Дала вайна гечдеш ву, ва кхочуш вац ша боху мел дукха шега кхайкхарх, и кхайкхар хьуна къордаллалц, ша жоп лучу сатур вац хьуна. Ахь дехаре, хьан доӀина жоп луш АллахӀ ву ша. АллахӀ Дала шега дерза, шега тоба де, ша къобалдеш ду тоба ша, ша тӀелоцу шуьгара тоба, ша гечдийр ду шуна, мила ву ша воцург шуна гечдеш боху АллахӀ Дала. Лераме бусулба нах. АллахӀ Дала цхьана къудси хьадисехь ма-аллара: ай шен лай, хьо веачахь, хӀордаш санна даккхий къинош долуш, лаьмнаш санна даккхий къинош долуш, хьо веачахь ша волчу боху Дала, боху, хӀун ду шена, хьо вирзичахь, ахь цхьа куьг, цхьа хьалха куьйгаш айбина шен гечдар дехчахь, ша гечдийр ду хьуна оцу хьан къиношна, бала бац. Лераме бусулба нах, дийнахь буьйсанна къинош деш ду вай. Вай гӀоле верг дохко а ваьлла, тӀевоьрзуш верг ву, АллахӀ Дала ша къобалдеш ву хьан тоба, ша гечдина карор ву хьуна. Иштта вайн дӀаяханчу тарих чохь пайхамаршна лаьцна, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадийцина суннатехь вайн хиъна, верриг адам къинош деш ду, царна гечдеш верг АллахӀ вуйла, тоба къобалдеш верг АллахӀ вуйла. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь цхьа стаг хиллера, тоба дар лоьхуш хиллера, и тӀеверзар Деле. Деле тоба дар ша лехарехь, цо дина долу къинош хӀун хиллера? Уггар Дала хьарам дина долчу даккхий къиношха къинош дина хиллера и стаг. 99 стаг вийна хиллера цо лаьтта букънехь. Зулам динчарах воккха зуламхо хиллера. ХӀунда аьлча боккха хир долу зулам ду адам цӀий Ӏанадар, муьлххачу адамах цӀий Ӏанадар, Дала хьанал бина болу шариӀат тӀехь доцучу меттехь. АллахӀ Дала лераме сийлахь ваьлла адам. Амма бусулба ла илахӀа иллаллахӀ олуш волчу сий муха дийцина АллахӀ Дала? Сий долу бакъдерг дуьйцуш волу Мухьаммад боху, Ӏалайхиссалату вассалам, КаӀбан тӀаваф деш, го беш волчу оцу КаӀбе дӀа а хьаьжна, Элчано, Ӏалайхиссалам, элира цхьана дийнахь: «ВаллахӀи, хӀай КаӀба, АллахӀан гергахь ма сийлахь маьждиг ду хьо, ма сийлахь ду хьо и хьажий цӀа. ВорхӀ хӀурд хьо дохар атта ду-кх Далла гергахь бусулба стаг цӀехьа далар. Бусулба стагана зулам далар ворхӀ хӀурд дохар атта ду-кх Далла гергахь хьажий цӀа». Лераме бусулба нах, тахана бусулба нах вовшийн кхууш зама ю хӀара, вовшийн юьхь йохош, вовшийн сий тӀекхийча наха зуламаш деш. И зулам соцур дац шуна, лераме бусулба нах, вай тоба дина деле дерзалц. Вай тоба деш оцу АллахӀе доьрзуш мел ду, АллахӀ вайна гечдеш ву шуна. АллахӀ Дала шен шу кӀордийна дац шуна боху. Шуна шен дегӀ кӀордийна мел доцу. Ша шу дӀатесна а вац шуна, шу Ӏеса хиларх. Вайн долчу дийцарехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма дийцара цхьана хьадисехь: 99 стаг вийна хиллера оцу стага, зулам динера цо лаьтта тӀехь. И лоьхуш вара тоба дар, Деле верзар, шен гечдар дуй те кху дуьнен чохь боху. И вахара шайн заман цхьа рахӀиб волчу, и рахӀиб мила ву аьлча, оцу шайн хьалхалера заманашкахь, оцу маӀбад лан, Далла Ӏибадат деш йолу меттигашкахь Ӏибадат деш цхьа стаг хиллера иза, и волчу цуьнга хатта ваханера, цо цуьнга хаттар, АллахӀ гечдеш ву, АллахӀ гечдеш ву бохуш хезнера шена. 99 стаг вийна ву ша, ша дуьнен чохь йоккхучу хан чохь. Гечдар, тоба дар, тӀеверзар дуй шена оцу Деле? Оцу рахӀибо элира цуьнга: «Дац, хьуна Дала гечдийр дац, ахь динарг доккха ду», аьлла. Адамаш дукха дайина, марзвелла волуш волу шен оьгӀазло сов ма яьллехь, и дегӀан оьгӀазло саца ца елла цо, и рахӀиб вийнера, 100 хьалавуьзнера цо лаьттахь бинчарах. Бехк боцу 100 стаг хьалавуьзнера. Юха ша и вийча дохко ваьллера, иза шен дохко валарехь, юха лиънера цунна кхидӀа а тоба лаха. Шен гечдеш вуй те АллахӀ олучу стаг лаха вахара. И тӀехь кхечу цхьа дика стаг волчу цо цуьнга хаьттира: «100 стаг вийна ша шен куьйгах, АллахӀ гечдийр дуй шена?» Оцу стага элира цунна: «Къинош дарца девзаш адамаш ду вай, гечдарца вевзаш Рахьман АллахӀ ву вай. Хьо Ӏаш латтанаш, хьо вехаш волу меттиг вон меттиг ю, къиза меттиг ю, цигара дӀа а валий. Дика нах бехаш болу меттиг йитина цуьнан оцу дика стага. Цига гӀо хьо. Цигахь хьайн Далла Ӏибадат де ахь, хьан йисина йолу хан дуьнен чохь цигахь яккха ахь. Тоба а дан, Деле гечдар деха ахь, велха хьо хьайна. АллахӀ гечдина карор ву хьуна. АллахӀ ша гечдийр дац аьлла меттиг яц хьуна. Шеца накъост вар доцчунна ахь тоба де, хьо тӀеверзахь, Дала хьан массо а къинош гечдийр боху хьуна». Стаг вахара тӀаккха цул тӀаьхьа. Лийчина йолуш йолу билгалйина меттиге вахара и стаг. Новкъа ваьлла дӀавоьдуш, оцу меттан некъа юккъехь валар кхечира цу стагана. Ӏажал тӀекхечира цунна. ХӀун Ӏажал ю? АллахӀ Дала Къуръан чохь ма аллара: «إذا جاء أجلها», цуьнан хан тӀекхаьчча, сахьтана хьалха а тоттур яц ша, тӀаьхьа а тоттур яц ша, хьалдаьхьна сан охьа а дахуьйтур дац ша, хьан зама тӀекхаьчча боху. АллахӀ карахь ду и генара валийтар. Валар цуьнан герга хиллачу хенахь маликаш къевсира иза. Къинхетамца са оьцуш долу маликаш бохура: «ХӀара стаг тоба дина ву, шаьш къинхетамца са оьцур ду цуьнан, ялсамане гӀур ву иза». Ӏазапца са оьцуш долу маликаш тӀегӀоьртира цуьнан кӀаллиг цкъа кху дуьнен чохь дика хӀума дина вац иза, 100 стаг вийна зуламхо ву, шаьш оьцур ду цуьнан са. АллахӀ Дала цхьа малик таӀийтира царна, церан юкъаметтиг къастош, царна дов къастош. Оцу деанчу малико цхьа куьг тӀедаьлла цаьрга элира: «Муьлхачу латтана герга ву хьовса иза». Цара ягарйина юкъаметтиг, дикачу нехан латтана герга вара, къинхетамца Дала са эцийтинера цуьнан. Иштта АллахӀ ву иза, оцу стагана гечдина тоба деш хилча, لا تقنط من رحمة الله. Лераме бусулба стаг, ахь дог ма дила оцу АллахӀан къинхетамах. АллахӀ Дала Ша гечдарца вевзаш АллахӀ ву хьуна боху. Тахана вайна гергахь кхин хеташ, Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна гергахь кхин хеташ машене къинош до аша, и жима хеташ долчун къа бахьана долуш Дала 1000 шарахь хьал ца волуш кӀорга жоьжахати чу кхуьур ву хьуна. Лераме бусулба стаг, ойла е ахь. Хьуна хьайна гергахь кхин хеташ къинош ду уьш, амма Делла гергахь 1000 шарахь хьо хьалавер йоцу кӀоргаллица жоьжахати чу кхуьур ву. Шу къинош хир ду тӀаккха. Вайн нахана юкъахь ерзийна йолуш йолу цамгар юьйцур ю вай. Уггаре хьалха вайна юкъахь ерзийна йолу цамгар эладита ду, оцу эладитанца даьржина мотт беттар ду, оцу мотт беттарца даьржина ду нахана доцург дийцар. Нахана цӀераш тахкар, оцу нахана юкъахь шай-шай тобанаш, хӀора тоба шен-шен тобанах воккхавеш, кхин болу дерриг дакъаза яьлча санна долуш. Дуй те АллахӀ Дала: «إنما المؤمنون إخوة». Бусулба нах берриге вежарий бу, шайн вежаршна юкъахь барт бе боху. Декъа ма ло, декъа ма ло боху АллахӀ Дала, шу ницкъ оьшур бу, кхевлур ду шу. АллахӀ Дала вай кхойкхуш хилчахь, вай нисдеш верг АллахӀ хилчахь, Цо чул дика хьан эр ду? «ومن أحسن من الله قيلا». АллахӀ бохучул хаза дика хьан эр ду, цхьаммо эр дац. Масане стаг го вайн шен шина бӀаьргана гина а доцуш, шина бӀаьргара девзаш а доцуш стагана тӀехь, и стаг вевзаш воцуш хӀумаш дуьйцуш. Масала, цхьана зуда чухлоций къаза до цо, и зуда иштта, иштта боьха лелаш ю олу цо. Шен гина а доцушехь бӀаьргана хьан, виттеш хӀоттийча бен АллахӀ Дала ма гина а доцуш долу къа до цо, хьаддал къаза. ШариӀатехь еза гӀаж тухуш, АллахӀ Дала хьукм хӀоттийна къаза беш болчу нахана. Ахь мотт хьалха иккхина аьллехь, бен дац иза, стага, зудчунна, стаганна де доцуш долу хӀума ахь тӀехьаш кхоьллинехь, АллахӀ Дала дуьнен чохь сийсазалле хьад хӀоттийна, къематчу дийнахь доккха хир долу Ӏазап лур ду шуна. Нагахь дуьнен чохь цунах кхел ца йина. Лераме бусулба нах, ларде шайн меттанаш. Эладитанах ларде шайн меттанаш, доккха хир долу зулам ду шуна иза шу дегнаш чу кхуллуш. Вай эладита дуьйцуш мел ду, вай совцур ма дац оцу дег чохь. Мунафикъаллин бакъ дӀабохалц. Мунафикъаллин бакъ цу дег чохь дӀабохабеллачул тӀаьхьа цамгар ерзаш ю шуна. Ерзаш йолу цамгар соцур ма дац, и дерриге дог дахкадалла. АллахӀ Дала Къуръан чохь и билгал ма дара. Мунафикъаллех шен хӀума хьакхадара и дог дахкадар волавелча. «في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا». Церан дегнаш чохь и цамгар ю, ша сов йоккхур ю царна и цамгар боху. Ша сов йоккхур ю царна и цамгар. Лераме бусулба нах, АллахӀ Деле тоба де ахь деш долчу къиношха. Хьайн къинош даккхий дара алий, ма Ӏе хьо АллахӀе ца воьлча. АллахӀ Дала муха аьлла, Ша гечдеш ву, Ша тӀевоьрзуш ву шуна, шу Шена тӀедоьрзуш, шайн къинош гечдар доьхуш мел ду. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан заманахь хилла йолу цхьа дийцар вай сийлахь элчано Мухьаммада, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина ма-хиллара. Стаг хиллера ша дуьнен чохь йоккхуш йолу хан чохь Ӏеса волуш, оцу шен Ӏесаллин дукха тӀогӀа чу велла, Ӏеса хӀуманна бен хууш воцуш. Оцу Мусан къоман юкъахь, нахана юкъахь вевзаш вара и къинош деш Ӏеса стаг ву, зуламхо ву аьлча. Стаге валар кхаьчнера, цунна кхаьчна долу валарица Муса-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, лиънера шен умматана, цу заман шен умматана масал гайтархьама, и стаг эрна ара гӀамаршка дӀакхосса. Омра динера цуьнан гондахь болчу шеца иман диллина бусулбачу нахе. И велла волуш волу и керста стаг дӀакхосса шен къоман юкъара дӀа а ваккхий, тӀаьхьабогӀучарна масал дан воллу ша цунах. Кхин болу Ӏеса лела гӀерташ болчу наха Ӏеса а ца лелан и стаг шайна гича аьлла. Муса-пайхамар омранца цара вахьа а ваьхьа, гӀамаршка дӀакхоьссинера, сихонца Дала Жабраил-малик доссийнера Муса-пайхамарна тӀе: «Я Муса! Я Муса! Хьан АллахӀ Дала хьоьга омра до. Хьоьга гӀо баккха хьан Дала оцу гӀамаршка дӀакхоьссина дакъа хьаэца. Я Муса, хьан Дала хьайгахь шаьш дехачу метте хьада баккха хьоьга. Ахь лийча а дай, бусулба нах бухкуш ма-хиллара дӀаволла баккха хьоьга. Хьан Дала омра до хьоьга, я Муса, бехк боккху хьоьга Дала. ХӀума хӀун йовзара цуьнан Ӏамал, я Муса? Къайлаха дерг хууш ша бен вацара хьуна, боху Дала. Къайлаха дерг пайхамаршна ца делла, Дала ша хаийта деза-дезачул совдаьккхина, Ӏилмул гӀайб, къайлаха дерг АллахӀехь ду, АллахӀ бен вац хууш. Муса тӀе ца хӀоттавеллера цуьнан къайлаха долчу Ӏилманца. Цо хьавалийра оцу гӀамаршкара шегахь, валийча а вина бусулба стаг санна дӀавоьллира, бусулба ма-хиллара, бусулба нах ма-бохкура дӀа а воьллина, юха а шен даг чохь. Вайна тӀе ца кхиара Муса, ша и дӀаваллар хӀун бахьана ду ца кхета. Цо хаьттира Жабраил-малике: «Я Жабраил, и стаг шайна вевзаш, шайн къоман юкъахь Ӏасаллица бен вевзаш вацара иза. Цхьа хьоза шен хьехаме веана вацара иза. Цхьа хьоза а Деле воьрзуш, тоба деш шена гина дацара иза. Шен умматехь мел болчу наха вон тӀе йоккхуш вон стаг ма вара иза. Шен умматан ша масал хилий дӀакхоссийтина ма вара иза. ХӀун бахьана дара те Дала и оццул цӀанвар?» Я Муса! АллахӀ Дала боху хьоьга, элира Жабраил-малико. Оцу Ӏеса лелла волчу стагана валар герга хиллачу хенахь, оцу Ӏеса лелла волчу стага, наха ша дӀатесна витинчу дийнахь шен Ӏасаллица, боьхаллица лелла волу, ша валале хьалха АллахӀе куьйгаш айбина вилхинера иза. Я АллахӀ, ша дуьнен чохь дукха къинош дина стаг вара ша. Амма цкъаллин цкъа хӀокху шен къинойх къе воцуш вацара ша, шен дина долу къинош къа дуй хууш вара ша, хьан къинхетамах дог диллина вацара хьуна ша. Шена хезнера хьуна, я АллахӀ, хьо вуьйцуш къинхетам беш ву боху, нийсонца кхел еш ву боху. Ахь ша жоьжахати чу кхоьссина вагохь, нийсонца еш кхел ю ахь шена. Къинхетам барца хьан къинхетаме сатуьйсуш вара ша, ахь къинхетам бахь, тӀаккха ву-кх ша хьан гӀийла лай. Геч ца до ахь шена, я АллахӀ. Тахана ша хӀокху наха дӀатеснера ша, гӀелвелла шен де эшначу дийнахь, ша могуш волуш хьуна Ӏибадат дан чувоьллина вацара ша, тахана де эшча хьоьга кхойкхуш ву ша, я АллахӀ. Амма цкъаллиго цкъа ша дуьнен чу йоккху хан чохь хьоьца накъост вина вацара хьуна ша, шен къиной дукхаллин хьоьх бохко вала эхь хеттира. Тахана яц, я АллахӀ, шена кӀелхьарвала меттиг. Тахана вац ша, я АллахӀ, шена товжа меттиг болуш хьо воцчун. Ахьа тахана геч ца дахь ша хилла-кх эшнаш болчарна. И аьлла кхайкхира шега: «Я Муса!» Ша гечдира цуьнан къиношца бала а бац, ша ялсамани чу дахийтира цуьнан со. Оцу меттехь оцу масало хоуьйту вайна, лераме бусулба нах. Хьайн къиной дукхаллин дохко ца волуш ма Ӏе. АллахӀ Дела вайгара тоба къобалдеш ву хьуна, хьан са хӀокху лаг къобалге хьалакхаьчна мел доцу. Ахь деха оцу АллахӀ Деле хьо нисвар. Ахь еш йолу Ӏамал-Ӏибадат санна хьо вур вац хьуна ялсамане. Ахь деш долу Ӏибадат ихласан цӀенна хьайн Делан дуьхьа хиларе хьаьжжина вай. Ахь еш йолу Ӏамалан дуьхьал бац хьуна ялсаманца бекхам, АллахӀ шен къинхетамца вохуьйтуш ву хьуна ялсамани чу. Хьай лераме бусулба стаг, хьайн дог ахь цӀанде рияах, нифакъах. Мунафикъалла соьгахь дац, со цӀена ву мунафикъаллах бохуш, ша тешаме ву цунах бохуш лелаш волу стаг. И ву шуна уггар хьалха мунафикъаллин бакъ шен даг чохь дӀабоьгӀнарг. Аьлчахь асхьабаш, Дела реза хила царна, дуьнен чохь болуш АллахӀ Дала царна: «لقد رضي الله عنهم», ша реза хилла царна аьлла болуш болу асхьабаша, хӀора а кхоьруш хилла-кх, ша ма вац те мунафикъ бохуш шен даг чохь. Делах кхерарний, сатийсарний юккъахь хилла. Лераме бусулба стаг, хьо хила хьо Ӏаччахь, хьо волчахь, хьайна АллахӀ тӀе ца Ӏотталуш ву моьттуш ву хьо, АллахӀ ву хьуна массо а меттехь хьоьга хьоьжуш. АллахӀна гуш ву хьуна. АллахӀ Дала ша самиӀун басирун, гуш, хезаш ву хьуна боху. Массо а хӀуманна тӀаьхьакхуьуш ву хьуна ша. Ӏаьржа юкъа еанчу буьйсанна вай кхетийта дойту. Оханна тӀехула доьду зиттиг ларъйовзуш АллахӀ ву шуна ша. Хьан даг чу яле, хьан ойла хьан даг чу хӀун йогӀур ю хууш. Ахь шен доӀанна куьйгаш айбале, хьан доӀанна жоп луш АллахӀ ву хьуна ша. АллахӀ ша хьуна гечдарна тӀехь кӀордош вац шайна хьо. Хьо шега деха кӀордош мел воцу боху хьуна. Иштта АллахӀ Дела ву и Рахьманур-Рахьим. Къинхетам беш, къинхетам бусулбачу нахах къематдийнахь бийр болуш. Вайх Дала къинхетам беш бу шуна дийнахь, буьйсанна. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Оцу Дала шайн дина ниӀматаш шу дагардергачун церан чот хир девр дацара шу, боху АллахӀ Дала. Лераме бусулба нах, шаьш Ӏеха ма дайта хӀокху кӀеззиг йолуш долу дуьненан хӀумане. АллахӀ Дала кхойкху шуна вай дакъаза девлчу меттехь. Вай оцу Далла Ӏеса хиларна чудоьллучу меттехь АллахӀ Дала вуй хаалахь хьайга кхойкхуш. أيها الإنسان, ай адам, бохуш, АллахӀ Дала хьайга кхойкхуш вуй хаалахь. ما غرك بربك الكريم. Лераме волу хьайн АллахӀ Дела витина, шех дӀа а хьовзийна хьо Ӏехийнарг хӀун ду? Ша вицвина, шел даздинарг ахь хӀун ду? Ахь вазвинарг ша кхоьллинарг бен дацара хьуна. Оцу АллахӀ Дала кхойкхуш вуй хаалахь, хьайн лераме бусулба стаг. Цхьана зуламан хьо зуламца тӀекховда хьайна дагадеъча, зуламе доцуш АллахӀ бакъонца омрум къобал деш, АллахӀ дӀааьлла долуш долу омру кхочушдеш, Делан луъург деш дуй хаалахь. Хьо ма хьажалахь, хьайн бухахь волчун ницкъ гӀийла бала алий, хьайн тӀехула болуш болу онда ницкъ. Цуьнан ойла елахь, хьайн лераме бусулба стаг. АллахӀ Дела хьуна зулам деш вац хьуна. وما الله بظلام للعبيد. АллахӀ шен лайшна зулам деш ма вац, делахь адамаш ду шаьш шайн догӀмашна зулам деш. Дуьнен чохь кураллина волуш волу лаьтта тӀехь ша дерриг ницкъаш, Делан сифаташ шена дахка гӀерташ волуш волу ФирӀавн со аьллера. Оцу ФирӀавно ша Дела ву ца аьллера шуна, ша шегара ваха а вахана, цуьнан къам и ала кийча мел ца хилла. Цуьнан къомо и вазвинера Дела, АллахӀ вазван везаш волчу меттана. Цара олуш хиллера цуьнга: «Я ФирӀавн, и волуш санна нах денбеш дагабойуш верг, адамаш долуьйтуш верг и волуш санна». Цара тардинера оцу стагана, ша долу хӀума цуьнан карахь ду. أنه يحيي ويميت, и волуш санна денбеш, нах болуьйтуш, валар, денвалар АллахӀехь вай дац хьуна. Ламаз тӀехь ахь хӀора ламазехь ца доьшу: لا إله إلا هو يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. Ахь айхьа ца олу хьайн маттаца хьайн ламаз чохь: لا إله إلا هو, и АллахӀ бен кхин Дела вац. يحيي ويميت, шен луург денво цо, шен луург волуьйтуш ву иза. وهو حي لا يموت, ша дийна волуш цкъа а лийр воцуш ву иза. بيده الخير, цуьнан карахь дерриг дика ду. Дерриг хӀума шен карахь ду-кх оцу АллахӀа, хьо дуьнен чу а кхоллале хьуна яздина ду хьуна. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабаш кхиийнера шуна. Цаьргара цхьа гӀалат елча, царна тӀех ца етташ, цунах тоба дан неӀ йитинера шуна Дала. Вай дерриге гӀалатонан дайш дуй хууш, Дала вайгара тоба къобалдеш ду шуна. Хьо дохко а ваьлла тӀеоьрзуш мел ву, АллахӀ хьуна гечдеш ву хьуна. Вай Элчано шен асхьабаш кхиийнера шуна. Ай шен асхьабаш, Абу Зар ал-ГӀифаричун, цо весият деш ву аьллера Элчано, Ӏалайхиссалам: «Я Аба Зар, оцу АллахӀе кхайкхалахь, ولا تخف في الله لومة لائم, хьайн бехк боккхур бара алий, АллахӀ дин хьокъехь бехк боккхучеран бехках ма кхералахь. АллахӀ воцчо хьо дӀалоцур вац хьуна, АллахӀ хьукманца бен хьуна кхел хир яц хьуна, АллахӀ бен хьо волуьйтуш вац хьуна, бен хьо денвина вац хьуна». Дерриге хӀума шен карахь дерг цхьа АллахӀ ву хьуна. АллахӀе биллахь, я Аба Зар, хьайн боху. Я Аба Зар, луш долу куьг лакхара ду хьуна, хьан оьцу куьг лахара ду хьуна. Сийсаз ма хилалахь нахе хӀумаш ехарца, нехан хӀумане хьашт хиларца, АллахӀе хьашт хилалахь, хьай Абу Зар. Хьайн карара шаг охьайоьжча, и хьакховде ма алалахь цхьаьнгге, оццул а нахана декхар ма гӀолахь, хьай Абу Зар. Хьай Абу Зар, хьайн охьайоьжча шаг хьо охьа а таӀий, хьо мел хала далахь, хьан эцалахь. Нахана оццул декхар ма гӀолахь, хьо нахана везаш хилалахь, нахана декхар ма хилалахь. Хьуна безалахь, оцу нахана уьш долу церан дуьне ахь хьаддитахь, нахана везар ву хьо. ХӀара дуьне ахь дӀатасахь, АллахӀна везар ву хьо. Лераме бусулба нах, ойла еш вуй хьо кху сахьтехь? Дуьнен чохь хьуна лууш дуккха а хӀуманаш хир ду, уггар хьалха сайн дегӀе бехк боккхуш боху аса. Кху дуьнен чохь ду вайна шортта лууш, вай кхача лууш цхьацца хӀуманаш кху дуьненан хӀуманех, кху дуьненан марзошха. وما الحياة الدنيا إلا لهو ولعب. АллахӀ Дала хӀара дуьне ловзар, цхьа эрна долуш долу забар санна бен дац хьуна, хьо Ӏехош ду хьуна хӀара дуьне. Кху дуьнен чохь хьуна хьарамаллица лууш долу хӀума, рицкъах хила иза, ницкъах хила иза, АллахӀ Дала хьоьга ша дӀакхачоза Ӏийр вац хьуна, хьанал долчу некъа тӀе гӀолахь а, хьо цхьа кӀеззиг собаре хилахь. Хьарам агӀо хьуна лууш дерг хьанал агӀо хьоьга дӀакхочур ду хьуна, хьан собаре ца хилар бен бехк бац хьуна цигахь. Зуламанца, хьайн метта дола ца дарца, мотт беттарца, нахана зуламаш дарца, нах дӀалецарца, хьайн бакъо йоцуш хьо лаьтта тӀехь зуламаш деш леларца, ахь лоьхуш долу рицкъанаш Дала хьанал хьалур долуш дара хьуна. Амма айхьа хӀинца хьарам зуламе баьккхинчух, ша къематчу дийнахь хьан дилха шордийр ду хьуна, ша доттур ду хьуна хьан дилха бохуш, Дала ваӀда деш кхерам бу шуна. أفلا تتقون, Делах кхоьруш вай, лераме бусулба нах. كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها. Ша церан цӀока яга массуза хуьйцур ю ша керла цӀоканца, цаьрга кхоччуш Ӏазап хьовшийта воллу ша. Ма мотталахь, хьо тесна хьадвитина Дала. Дуьнен тӀехь хьайн ма-луъу хьо лелаш волуш, Дела хьан чот еш, тергал деш вац, ма мотталахь. إن الله يمهل ولا يهمل. Дела хьуна хан елла хьуна кху дуьнен чохь хьо лелуьйтуш, амма вуьцвелла Ӏаш вац хьуна. إن بطش ربك لشديد. Хьан Дала катохар чӀогӀа ю хьуна. فعال لما يريد. Шен луъург деш верг и цхьаъ ву хьуна. Лераме бусулба стаг. Адам со ас бохучуьра соцуш дац, дакъазалли чу вогӀалц. Хьайн со ас боху вахьтахь лелахь, со ас баха йиш ерг цхьаъ бен вац хьуна. هو الواحد, и цхьаъ ву хьуна и АллахӀ. هو الصمد, массо а шега хьашт волуш, ша цхьаьнгге хьашт воцург АллахӀ ву шуна. Хьаэца шайн масала кху дуьненан паччахьий. Хьаьнга хьашт бу уьш? Хьайн лераме бусулба стаг, мискаллица вехаш волу хьо, хьайн хӀусам чохь хьо санна хьашт ву хьуна и дуьненан паччахь а, Делан къинхетаме. Ахь санна рицкъ ца диъча, и рицкъ ца диъча хӀаллакьхир волуш ву хьуна и паччахь. Лераме бусулба стаг, ахь санна хи ца мелча лийр волуш ву хьуна муьлхха стаг. Хьо санна кху дуьнен чохь дехаш ду адам, делахь Дала шу даржашкахь бес-бесара дина ша кху дуьнен чохь боху. АллахӀ Дела лууш ву шен ницкъ, шен къудрат вайна юкъахь гучубан. АллахӀ Дела вицвелла Ӏаш вац шуна. АллахӀ Дела вай чот еш ву шуна. Хьуна тоххара диц а делла лаьтташ долу хьан тӀекӀалдехкина долу къинош. Цхьана дийнахь оцу къематде Дала ша дӀахӀоттийначу дийнахь, цу дийнахь хьуна моьттур ду хьуна боху АллахӀ Дала, хӀара дерриге къематде, я АллахӀ, суна цхьаьна хӀоттийта ахьа аьлла хеттар. مثقال حبة خردل أتينا بها. Цхьа кӀеззиг жима лаг санна долуш долу ахь дина долу хӀума хьуна гучу ца доккхуш хир вац ша боху Дала. Хьо тоба дина тӀевирзина валахь, гучу-м дохур ду ша, гечдийр ду ша цхьа. Амма нагахь санна хьайн бусулба цхьана вешегара даьлла гӀалатло сакхт ахь хьулдахь, оцу АллахӀ Дала хьан итт хьулдийр ду хьуна ша къематчу дийнахь. Гуча доккхур дац ша. Ахь дина а доцуш санна дӀадоккхур ду ша. Хьовсийша, АллахӀ Дала муха боху, ахь хьайн бусулба вешин сакхт ахь хьулдахь, ша хьан итт хьулдийр ду. Мел хала хӀума ду и тӀедиллинарг цхьаболчу нахана. Шайн метта дола дан хууш боцчу нахана мел хала ду шен гинарг шен матта сацор. Амма Дала хьуна шарт хӀоттийна, хьан итт хьулдийр ду ша. Тхан цхьаболу нах, наха деш-деш долу зуламаш тӀе а дохуш, цунах цхьа дазалла а дина, къонахалла а йина лелаш бу. ВаллахӀи, ма доккха эхь ду иза. Уггар хьалха АллахӀ Дала, уггар хьалха АллахӀ Дала дӀалоьцур дуй хаьий шуна, хьан лераме бусулба нах? АллахӀ Дела вац шуна вайна зулам деш верг. АллахӀ Дала и сийсазалла тӀетосучу шен шариӀат, ислам дин шена тӀедерзар вай Ӏаддитинчу хенахь. АллахӀ Дела вайца ву шуна массо а хенахь, вай цунна тӀе болх буьллуш мел ду. Вай вуьйцуш волу ФирӀавн, Делан неӀалт хилла цунна, и вара шен къоман юккъехь вай ма-дийццара дийца, и дора ма дара. Куралйинера цо нах, тардинера цунна хӀокху дуьнен тӀехь ша бен ван вац бохуш. Цуьнан къомо олуш хиллера Делан сифаташ куьцаш цунна дӀа а делла. И волуш санна нах денбеш, хӀаллакбеш верг, и волуш санна нехан кхел лелош верг. Оцу наха даздинера цуьнан хьал, тӀаьххьара оцу стага аллалц: «Ана, со, ана, со, со, ас, ас динарг», – бохуш, шен къоман тӀехь шен луъург лелош вара и. «Со, ас» бохучуьра соцуш вацара цуьнан къам, дацара «хьо» бохучуьра соцуш. Оцу стагана мотт деллера тӀаьххьара ша лакхара Дела ву. Цо яйтинера нахе жаӀарш. И жаӀарш нехан делий бу бохуш, царна марздинера цара. Уьш галдаьхнера цара шайн къам. Хьалха бевлла къоман лелаш болчу наха галбаьхнера уьш жаӀарш дӀахӀиттош, оцу жаӀаршна Ӏибадат дойтуш. И нехан тобанаш екънера цара дуккха а, хӀора а тоба шаьш-шаьш тоьлла ю бохуш, уьш бекъарца царна ницкъ боха а бина, оцу массо а нахе: «Анта, хьо, хьо, хьо», – бохуш, ша дерг цуьнан куьйгахула дина оцу къомо. Цара массара «хьо, хьо» бохучу хенахь, хӀара соцуш вацара «со, ас» бохучуьра. ТӀаьххьара: «Ана, ана, со, со, ана раббукумул аӀла, хӀинца-м со шун лакхара Дела ву», – элира цо. АллахӀаца Делах къуьйсира цо тӀаккха. Шен кураллехь со ву элира иза. Цо элира: «Ана раббукумул аӀла, со ву шун лакхара Дела». АллахӀ Дала тӀаккха Муса вахийтира цуьнга. АллахӀ Дала Муса вахийтира ФирӀавне. АллахӀе Дала, АллахӀ Дала оцу Мусан хаийтира и пайхамар вуй, оцу Вадил-Мукъаддас, оцу Мисрехь хӀинца долуш долчу, оцу Тур-Синин олуш болу лам болчохь, дуьххьара Дала ша цхьаъ хилар хаийтира Мусан, хууш дара и пайхамар, маӀсум, Дала ларвина вара и, делахь оцу дийнахь Дала хаийтира оцу Мусан ша пайхамар вуй. Я Муса! АллахӀ Дала оцу Мусага кхайкхира: «اخلع نعليك». Хьайн мачаш дӀаяха, я Муса. «إنك بالواد المقدس طوى». ТӀува олуш долу лезачу латтахь ву хьо. Ша хьан цхьаъ хир волу АллахӀ ву хьуна. Ша цхьаъ бен АллахӀ вац хьуна, шега Ӏибадат де. АллахӀ Дела кхайкхира Мусага. Мусан пайхамар хилар, цуьнга элчалла дӀакхачийра Дала. И элчанал эций ФирӀавн волчу гӀо аьлла омра дира Дала. «اذهب إلى فرعون إنه طغى». ТӀехваьлла и ФирӀавн, хьо гӀо, я Муса, цунна дӀа аьлла. Оцу Мусас элира Деле доьхуш. Оцу Мусан бовзар цуьнан ницкъ. Вай адамаш тахана вайна ма-хаъара, шен куьйгана хаалуш, шен шина бӀаьргана хьагучух дукха тешаш ду. Шен шина бӀаьргана дӀагуш дерг, куьйгана хаалуш дерг, и дерриге а вай бакъ дац моьттуш цхьаберш хуьлу. Муса маӀсум, ларвина волуш Дала пайхамар ву иза, элча ву иза. Делахь оцу Мусан моьттинера, оцу ФирӀавн карахь болуш болу ницкъ боккхаллийна, и жима озавеллера цунах. Цо аьллера: «Я Рабб, шен мотт карчар чекхдац шен, واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي». Я АллахӀ, шен матта шад бастахь и нах шех кхетий. «واجعل لي وزيرا هارون أخي». Шен ваша ХӀарон шеца накъост вай ваийтахь и Муса волчу, шаьш шиъ цхьаьна гӀур вара. АллахӀ Дала цаьршинга омра дира: «اذهبا», шу шиъ гӀо ФирӀавн волчу, тӀехваьлла и. Кху лаьтта тӀехь кураллина со, ас бохучарах хили, тӀаьххьара шеца Делах къуьйсуш ву иза. Аша дӀаала цуьнга, АллахӀ ша вуй дӀахаийта цунна. Оцу ФирӀавно тӀехваьлла иза, кураллина цо. Оцу Дала Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнца ХӀарун, Ӏалайхиссалам, вай элчанна, Делан салам хилла. И Муса, ХӀарун вахийтира оцу ФирӀавне даӀват дӀакхачо. И шиъ чу волчу хенахь цуьнан гӀали чу и шиъ кхеравеллера, церан ницкъ гуш бара Муса, цунна чохь хьалакхиъна волу, цунна чӀогӀа гӀо довзара цуьнан эскар, церан къизалла. ТӀехьа АллахӀа тӀедиллинарг дӀакхачо и шиъ вахара цига. Чу веача хенахь и шиъ кхеравелла вара, АллахӀана гуш вара, вай синпханал уллехь волчу АллахӀа элира цаьрга: «لا تخافا», шу шиъ ма кхера. Шу шиъ ма кхера, я Муса, я ХӀарун. Ша ма ву шу шинца. أسمع Вала, хезаш ву ша, гуш ву ша ша дерг. Шу ши ма кхера, шу шин тӀаьхьа ду, дӀагӀалар ду, нисвар шегахь ду. Вайн масал ду шуна цуьнгахь, лераме бусулба нах. Мусас бохучунца ийман ца диллира, оцу ХӀарунас бохучунца ийман ца диллира ФирӀавно, цунна лиира. Со ас бохучун кураллин тӀера юха ца валара иза шен даккхий эскарш гулдина. ХӀокху дуьнен тӀехь уггар боккха ницкъ шен бу бохучу хенахь. И эскаран ницкъ гӀийла бу я цуьнан Дала АллахӀа хаийтира шуна вайна. Доккха хир долу эскаран ницкъ бу шайгахь бохуш кураллина волу ФирӀавнана Дала ша са чохь мел кхоьллина меттах хьовш, ца хьовш ерг шен эскар ду боху Дала. ГӀамарш шен эскар ду шу тӀаьхье латтанаш. Шу дӀахьаьвсича шуна гуш долу хиш лаьмнаш, шен эскарш ду шуна боху Дала. Шуна гуш доцуш эскарш ду шен маликаш. ХӀара дуьне кхоьллинарг ша ву, ша долу хьукм шегахь ду шуна, шен катохар чӀогӀа ю шуна, шех кхера ша ву шу лаккхара Дела. АллахӀ Дала вайга кхайкхира, Дала цуьнан эскар сийсаз стенца дира хаьий шуна? ХӀуммал мезаш санна Дала сийсаз дира цуьнан эскар. И Дала и са долу хӀумаш яржийтина аса нахана юккъахьа, цуьнан дерриге а эскар дан хӀума доцуш, оцу мезаш дӀалаьцнера иза. Церан эскар хӀаллакдеш дара оцу са долчу хӀумаш. Делан эскар ду иза. АллахӀан лиъчахь чуьркаш ду боху Дала шен эскар. Оцу Мусал хьалха ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, волчу хенахь, шен даӀват дӀакхачош Дала вахийтинера Намруд-паччахь волчу. Намруд-паччахь хиллера дуьнен тӀехь أنا ربكم الأعلى, со ву шу лаккхара Дела бохучарах. АллахӀ Дала шен эскархох цхьа эскар дахийтира. Оцу шен эскарна юккъара Дала цхьа эскархо вахийтира, и хӀун ю хаьий шуна? Делан эскархошна юккъара эскархо хӀокху дуьненан паччахь хилла. ХӀара дерриг дуьне шен ду. ХӀокху дуьнен чохь шен луург дийр ду ша. Ша ву Дела бохуш дов деш волу паччахьна Дала шен хилла долчу эскаршна юккъара цхьа эскархо вахийтира. Чуьрк яра шуна. Жима хир йолуш йолу чуьрк яра шуна. Жима генара хьаьжча хьан бӀаьрго лоцуш йолуш йолу чуьрк Дала мер чу яхийтира цуьнан вижинашна. Цуьнан хьенийн мер юккъахь долчу дазонан юккъе чуьрк чу а хаийна Дала, чуьрко хьоькхуш долу зов санна и Делан тур хьоькхуш цуьнан мер чохь чуьрко, и чуьрк еккачуьра соцуш яцара ша лаккхара Дела ву бохуш волу Намрузо шен мох туьйхуш болчу лайшка шен коьрта мийра беттийтара и чуьрк дӀасацийта Дела. Оццул Дала сийсаз винера иза. Берриг ницкъ АллахӀан бу шуна, лераме бусулба нах. И ФирӀавн вай вийца волийна волу. Оцу Мусаца цуьнан долу дийцар дукха деха ду вай, цу тӀехь цхьа кӀезиг дац, муьлх ду вайн оьшу масал хьа а оьцуш. АллахӀ Дала бану Исраилаш эций Мисре дӀагӀо хьайна аьлла хӀорд беккъа. Оцу Муса доккха хир долу муӀжизат гуча а даьккхина, и Муса шен къомаца оцу хӀурда юккъехула Дала эккхийтина, и хӀорд дӀаса а балийтина, оцу хӀурда юккъехула дӀавоьдучу хенахь, ФирӀавн шен эскарца тӀаьхьа хьаьдира цуьнан, хьалхаваьлла вогӀуш вара иза, шен къизалла буьрсаллица шен куралло юха ца валийтара иза. И Дела цхьаъ ву алар тӀе ца вахара иза, шен куралло хьалаяьккхина, ша лер ву цо алар довдар бахьанца. Амма цу хӀурдаш тулгӀенаш Дала дӀахьарчадайтина дерриг эскар буха доьдуш. И ФирӀавн ша буха воьдучу хенахь, и дӀагуш волуш шена воьдуш гуш Мусага мохь хьекхара цо: «Я Муса! Я Муса! Я Муса! Я Муса! ГӀо де шена!» Кхайкхара цуьнга Муса, 70 сов. Мохь хьекхира цо Мусага гӀо доьхуш. Буха вахара иза. ХӀаллакьхилира цуьнан эскар. АллахӀ Дала ма-аллара цуьнан ца йилхира стигланаш, латтанаш. Цара мел хьегнарг дисира церан нахана. И ФирӀавн ша латта тӀе хьатесира тӀаьхьа бохучарна масал хилийта. Аьлла, ФирӀавн Дала латта тӀе кхоьссира, наха и къайлаваьлча, и гучуьра дӀаваьлча, шайн Дела ву бохуш лелийна волуш волу ФирӀавн буха ваханехьара, иза юха хьавогӀур оцу хӀорда чуьра, Дела вара и бохуш цаьрга дов ца дайта, и нах санна леш стаг вуй хаийта Дала хӀорда тӀе хьатеснера цунна Дала. Лераме бусулба нах, 70 сов Мусага кхайкхинчу хенахь Дала вайна цхьа масал даладо цигахь. Дала элира Мусага: «Я Муса, 70 хьайга кхайкхича, корта ма ца де ахь цунна, гӀо ма ца де ахь». Я АллахӀ, шен хӀун ницкъ бу ахь белларг бен шен ницкъ ца хилча аьлла. Вазаллех, сийлаллех ша дуй ма бу хьуна, я Муса. Лаьтта тӀехь «أنا ربكم الأعلى», ша лаккхара Дела ву бохуш нахе дов дира цо. Зуламан санна дукха нах къоман юкъахь хӀаллакбира цо. Хьан къомах долуш болу бераш дойуш зударий дийна битара цо. Кегий нах, кӀентий байа а бойуш, шу зударий дӀакхехьара цо. ХӀокху дуьнен тӀехь дан тарлуш мел долчух даккхий зуламаш динера цо. ТӀаьххьара хӀокху дуьнен чохь шеца накъост варал совнах, шеца паччахьалла мулк къуьйсуш, хӀокху лаьтта тӀехь ша лакхара Дела ву аьллера цо. Я Муса, шен возаллех ша дуй ма бу хьуна, цхьа Ӏазза, я АллахӀ аьлла, шега кхайкхинехьара, ша гечдина, ялсамане вохуьйтина хир вара хьуна. Кху дуьнен чохь «أنا ربكم الأعلى» бен волуш волу стаг, цхьа Ӏазза, я АллахӀ аьлла, шега кхайкхинехь, ша гечдина карор вара хьуна. Лераме бусулба нах, хьайн къиной дукхаллин, сан къинош дукха ду, суна гечдийр дац ма алахь. Баккъалла а, керста наха вай дог ца дуьллу шуна АллахӀан къинхетамах. АллахӀ Дала шен къинхетамах дог ма дилла керста наха беллачарах кешнех санна боху. Дала масал далийна керста наха шайн кешнех дог дуьллу. Дерриге а кешнех керста наха дуьллуш долу дог санна дог ма дилла шен къинхетамах, ша гечдарца вевзаш ву шуна. Шу къинош дарца девзаш ду, ша гечдарца вевзаш ву шуна. Лераме бусулба нах, вай дийнахь-буьйсанна къинош деш ду, вай гӀоле верг дохко ваьлла ву шуна. Аша дехалц АллахӀ Деле, цо хӀоттур ду шуна. ХӀора дийнахь хьайгара къа даьлча сарралц хьуна нисделла масане къинош хир ду. Вай дӀадуьллуш ма алахь, хьуна уьш кегий ду моьттуш Далла гергахь даккхий долуш. Ден чохь хьайн нене хьо вистхуьлучу хенахь хьо вон вистхиллехь, АллахӀ Дала шена уггар хьан ца дезаш йолу багара хьан юьхьан боху нене хьан вон вистхилар. Хьо хьайн кхечу балхана оьгӀазвахана юьхь хьан ялахь, хьайн ден-нене дӀахьожучу хенахь хьайн кхечунна оьгӀазвахана йолу юьхь, оцу хьан ден-ненан хьан юьхьгахь Дала шена уггар ца езаш юьхь хьайниг юьхьан боху. Лераме бусулба нах, деца-ненаца лело дезаш долу гӀиллакх ца лелийна долуш долу къа даккхийчу къиношна доккха ду шуна. И къинош цхьаболчарна кегийчу наха тергал ца деш, хӀума шен да-нана дара, шена оьгӀаз дара бохуш ахь деш долу къа АллахӀан гергахь доккха ду хьуна иза. Билггал хууш доцуш цхьана гинера аьлла ахь нехан зудчунна, стагана тӀехь кхуллуш долу хӀума даккхийчу къиношна доккха ду хьуна, тоба дина хьайн стаг къинтӀера ца ваккхахь, я дуьнен чохь хьуна хьал ца хӀоттахь, Дала къинхетам бийр бац хьох. Дала къинхетам бийр бу хьуна, хьо тоба деш мел ву. Дала шен хьакъана ша гечдийр ду хьуна боху. Кхана догӀу долу къематчу дийнахь АллахӀ Дала вай диканаш, вонаш узур ду, вай хьесап дийр ду. Хьан диканаш совдалахь, ялсамане боьду новкъа гӀур ву. Вонаш совдалахь, аль-Ӏиязу биллахӀ, жоьжахати боьду новкъа воккхур ву. Хьан диканаш совдовли, хьан диканаш кхачаме хили, хьан диканца терза дуьзи, хьо ялсамане боьду новкъа ваьккхи, хьо сурт тӀе хьо дехьа а вели, ялсамане чу кхачаза ду хӀинца нах. Цигахь хир долу хьал дийций вай? Ялсаманин а, оцу сурт тӀайнан юккъахь. Дала Къуръан чохь АӀраф олуш суратехь дийцина, Суратул АӀраф олуш Къуръан чохь сурат ду. И АӀраф олуш ялсаманин, жоьжахати юккъахь, оцу сурт тӀайнан юккъахь цхьа майда ду, цига дӀагулдийр ду дерриг адам. АллахӀ Дала ша шен хьокъана гечдина ву шуна. Аша тоба дина долчу хӀуманашна ша гечдина шуна. Шен хьокъана ша дерриг шуна гечдина ваьлла ша, хӀай шен къам, хӀай шен адамаш, хӀай кхоьллина ша бану Адам. Оцу Адам тӀаьхьенна ша шуна тахана гечдина вара. Шен хьокъана ша мел долчу хӀуманна гечдира шуна. Аша тоба дар бахьана долуш, тӀедерзар бахьана долуш, ша гечдина вара шуна. Шен ниӀмате ялсаманаш неӀарш хьайиллина ю шен. Оцу ялсаманаш чу даха шу кечдина делахь, оцу ялсаманаш чу дахале шу чекхдалаза дисина кхин цхьа хӀума а ду аьлла, Дела. ХӀун ду иза? Ша шен хьокъана гечдина шуна, аша нахана дина долуш долу зуламаш, зенаш, хӀинца хӀокхахь шу вовшийн чӀир вуьйцур ду шуна. Ахь нагахь санна бакъо йоцуш, сийсаз стаг хила иза, ледара стаг хила иза, ша шен дегӀ сийсаздина лелаш хила иза, цунна лахьа а даьхьна ахь доцуш долу хӀума элий оцу стагана, АллахӀ Дала хьоьга ала ца аьллера иза. Ахь элира иза, АллахӀ Дала цу меттехь хьо дӀахӀоьттина ву, сурт тӀайх-м хьо чекхваьлла ваьлла ву, хьо ялсамане ваха кийча лаьтташ ву, эцу меттехь хьоьга кхайкхи Дала, хӀай зулам динарш, шаьш вовшийн зулам динчеран Ӏамалш дӀасалойла хӀинца. Ша шен хьокъана гечдина шуна, нагахь санна ахь хӀокху стагана зулам динехь, хӀокху стагана ахь доцург тӀехьаш дийцинехь, АллахӀ Дала эр ду хӀокху стагана, оцу стагана дика хӀума дӀалойла хӀинца хьайна. Ша шен хьокъана гечдина хьуна, и стаг реза ваьлла хьайна. Вайна хаьа, цигахь и гечдинехь, шен дарж хьаладаккхархьама, цунна шен хьакъ хьадезар ма ду. Цунна шен хьакъ хьадезар ма ду, хьо дуьнен чохь шена тӀаьхьашна доцург дийцина, я ахь шена цхьа зулам, куьйга, маттаца, дуккха а бӀаьргаца, дуккха а ду адамо деш зуламаш. Ахь дина долу зуламах оцу стагана чуьра эца ма лиънехь, цо эр ду, ша хӀоккхул ахь Ӏамалрахь реза хир ву аьлла. Ӏамал дехьа яьккхи хьан. Хьан дӀаяла Ӏамалш ца хуьлуш, цхьа кӀеззиг бен яцара, и Ӏамалш дӀаяла жоьжахати доьшуш долчу ахь. Цига вахархьама хьан Ӏамалш совъевлла шарахь. Вукху стагана хьан яла Ӏамалш яцахь, дӀалуш, дӀалуш хӀокхунна зулам ди, цига дӀаелли ахь. Долчунна зулам ди, цига дӀаелли ахь. ХӀокхахь зулам ди, цига дӀаелли ахь. ДӀалуш, дӀалуш хьан Ӏамалш гӀеллур ю боху Элчано, Ӏалайхиссалам. И Ӏамалш хьан гӀелъеллачу хенахь, кхин хьан дӀаяла Ӏамал ца йиссалц оцу стага ша дина долу нахана зуламаш бахьана долуш, и Ӏамал ша екъа ваьллачу хенахь, тӀаьххьара кхин яла хӀума ца хеза вукху стага яра, къинош хьаэдийр ду кхунна тӀе. Хьаэцинца къинош бу. И ву шуна боху Элчано, Ӏалайхиссалам, муфлис, банкрот хилларг и стаг ву шуна. Дуьнен чохь Ӏамалш йина, гулйина цо.